O Rhan, gan Mererid Hopwood. Rhan 5, enw, penod 1, tudalen 29. Ro i'm yr hedd, na wyr y byd amdano. Hedd, nefol hedd, a ddaeth drwy ddwyfol loes. Hedd, loes, perffaith, amherffaith, gorffenedig. Penod 2, Swindon. Penbleth. Roedd y llais Lingdi Long wedi gyhoeddi unwaith eto fod ganddo stor o bethau yn ei byffeu ca, ac o'r diwedd roedd wedi llwyddo i godi syched arna i. Ceisio gwthio'r awydd i gefn fy meddwl, aeth y gyhoeddiad diweddaraf hwn yn drech na mi. Derbyniais i y bydda'n rhaid talu'n ddrud am ddiferyn o de ddiflas. Y benbleth oedd sut i adael fy sedd. Doeddwn i ddim eisiau gadael fy mag llaw arni, na am cot, ac yn sicr doeddwn i ddim eisiau gadael proflenni cyfrol deyrnged dad arni chwaith. Ac eto, doeddwn i ddim eisiau ei cholli. Fi oedd pia'r set hon nawr. Fy mhen ôl i oedd wedi ei chynesu, ac roeddwn wedi dod i arfer gyda synnau fy cymdogion dros dro. Doeddwn i ddim eisiau gorfod ail ymgartrefu ymhlith pobl newydd ar ryw ran arall o'r tren. Ond roedd syched arna i, ac roedd darllen treip o lenna'n anodd. Dyn golygus, popeth yn iawn, cariad dramantus. I beth oedd eisiau hen fanylion felly mewn cyfrol deyrnged? Edrychais o'r newydd o gwmpas y cerbyd. Roedd pawb wedi ymdywelu a rhan fwyaf wedi ei ildio i cyrff i rhythm y cledrau. Roedd y ddau wyddal lleiaf wedi gytuno i ddarllen yr un comig gyda'i gilydd, a'r fam, Rhan, yn cael eiliad o lonydd. Jyst ddigon i ganiatáu iddi gau ei llyged a breuddwydio am ddeffro ymreichiau rhyw wyddel cadarn a fydd yn rhoi modryw ar ei bys ac arian yn ei ffwrs a thaw ar swnio'n y plant. Rhywun golygus, romantus. Twt, romantus. Dyw tadau ddim i fod yn romantus, ond nid oedd gan y gontores wirion dad. Ond i wyddai hi hynny? Dyma penderfynu manteisio ar ben dwmpia yn y cerbyd. Mentro na fyddai neb yn dwyn y sedd na am heiddo. Mentro gadael popeth a mynd am y bwffe. Sut mae bobl eraill yn gwneud penderfyniadau? Ydy hi'n bosib meddwl heb glywed llais? A'i gair arall am siarad gyda chi eich hunan yw meddwl. Beth yw'r gwahaniaeth rhwng meddwl ac ymson? A'i gair arall am feddwl yw cydwybod. Ac yn yr eiliad honno, ar ôl oes o rando ar leisiau myd, sylweddolais fod gwahaniaeth mawr rhwng meddwl a chydwybod. Fe llais i fy hunan y siaradau yn fy meddwl, lleisiau pobl eraill a siaradau yn fy cydwybod. Ac yn ddirybydd, arafodd y tren a dod i stop. Amser i perffaith a minna eisiau cario'r te berwedig yn ôl yn ddi anaf i'm sedd. Amser i amherffaith, oherwydd heb sigl y tren byddai'r cerbyd yn dechrau dadebru a gallasau hynny peryglu fy sedd gwag. Talais a brysiais yn ôl. Perffaith. Roedd y sedd yn wag. Amherffaith. Roedd y plantos wedi deffro i mam a hithau wedi dechrau pregethu eto. Rhan. Swindon, swindle, dwindle, diddle, cat in the fiddle, piggy in the middle, riddle. Penod 3. Eves a finnau ar y ffordd i gyngerdd elusynol yng Nghaerdydd.
Llun dad mewn dici bo, ac Elena mewn ffrog hir yn pwyso ar ei fraich. Llun du a gwyn, ond roeddwn i'n gwybod mai emrallt oedd lliw ffrog Elena. Ffrog hir a sequins bach dros i gyd. Ffrog ddisglair addas i seren. Tynwyd i'r llun ar ddydd Gwilddewi, 1976, ar risiau neuadd y ddinas. Roedd Gymdeithas Rieni Ysgol Gynradd Bro Taf wedi llogi'r lle i godi arian ac wedi gofyn i dad ac Elena fynd i'w diddanu. Rwy'n cofio'r achlysur yn iawn. Roedd mam a thad Mair yn mynd hefyd, ac roedd Aunty Pat Mair, sef y fenyw fyddai'n dod i helpu mam Mair i gadw'r tŷ trefnus yn drefnus a'r capedi hufen yn hufen, wedi cytuno i ddod i warchod Mair a finnau yn hi Mair. Cefais fy ngollwng yn Rwbeina, wrth i dad ac Elena a Nelly am ganol y ddinas. Roedd y car yn llawn orogl persawr Elena. Ei arogl hi, ei chwerthin hi, a'i sequins hi. Ond doedd dim sôn am y trefniadau hyn yn y geiriau o dan y llun yn y broflen. Pennod 4. Mogi. Chofiai fawr ddim am yr wythnos gyntaf yn yr ysgol newydd, heblaw am Angladd Aunty June. Diwrnod crasboeth arall, a sychder anarferol y mis Medi hwnnw, wedi troi'r fynwent yn frown. Llaw dad yn feddal gadarn am fy llaw. Braich Uncle John, brawd mawr mam ac Aunty June, yn dal am yngi, a hithau fel plifin a'i chalon fel plwm. Cofio dim am yr Angladd heb lawr arswyd yn cael gafal yn fy llwnc wrth fynd i mewn i'r capel du. A gafal yr arswyd yn tinhau wrth i wychian sgidiau gorau cymdogion fron fach nesau tir set fawr yn ysgwyddo'r baich. Ar gafal am bygwth fy mogi wrth deimlo pawb ond ni'n codi. Mogi. Mogi ar fy anal fy hunan. A llais bach myngi ar bwys yn crio canu ac yn methu cyrraedd yr alaw. Fel y deryn clwyfedig yn methu cweit godi ar yr awel. A thrwy'r cyfan, lleisiau mawr tu mewn yn bygwth byddaru fy nghlustiau am byth. She's not my mother. Llygaid caredig clwyfedig Aunty June. Dywedais i hynny go iawn. Pam na allan ni fod wedi gadael i Aunty June dwyllo'r fenyw fach dierth mae hi oedd fy mam. Pa wahaniaeth fysa hynny wedi i'w wneud? Pam, a fynnau'n gwybod cymaint o bleser roedd hynny yn ei roi Aunty June, pam mynnu tynnu'r twyll o dan ei thraed? She's not really my mother. Ai, dyna ddwedais i. Only my aunt. Cofio meddwl ei ddweud. Ddim yn siŵr a oeddwn i'n cofio ei ddweud ei peidio. Ac os gwnes i ei ddweud, pam? Am fy mod i'n hunanol. Cofio meddwl ei bod hi'n neis bod Aunty June yn ddwedws, heb sylwi ei bod hi hefyd yn llwyd. Ac am fy mod i wedi bod mor hunanol a gwneud y fath ddolir i Aunty June, roedd Aunty June wedi mogi. A nawr roeddwn i'n mynd i fogi hefyd. Mogi fel cosb am fod mor hunanol. Dyna pam roedd myfanwy wedi marw. Am fy mod i wedi bod mor hunanol a meddwl yn dawel bach ei bod hi'n hyll. Hyd yn oed pan oeddwn i'n mynd â hi am dro ym Mhram y Ddôl. Byddwn ni ei gorchuddio hi, bron yn gyfan gwbl gyda blancedi, a gobeithio na fydda hi'n dangos ei thraed a'i gwddw i neb. Yn enwedig Yvonne. Yvonne a'i doli sgleiniog. Doedd dim rychau ar ddolis Yvonne. Gwddw hen myfanwy yn rychau gyd fel gwddw myngi, fel llaw myngi.
Ac fel be byddai'n gallu darllen fy meddwl, dyma'r llaw honno'n cydio yn fy llaw i. Llaw rychiog a'r croen yn wydyn a sgleiniog. Llawer i fawr i weddill ei corff bach. Llaw gwaith, syllais arni. Ar y brychni mawr brown, blodau'r fynwent fel bydde myngu yn ei galw nhw, ac ar y fodrwy fach yn gorwedd ar ben y fodrwy briodas. Troes ei llaw mwyn i mi gael cyffwrdd yn y darn gorau, y darn croen meddal tu ôl i flaen ei bawd. Roedd hwnnw'n llyfn, ac roedd cydio'n hwnnw'n gysurus. Gweld yr edau wlân wedi ei lapio tu ôl i'r fodrwy fach mwyn ceisio ei chadw rhag troi a throi rownd y bys priodas. Trodd ei llaw fy llaw i a mwythodd croen llyfn, cefn ei bawd, fy llaw ifanc i. Yn y sedd tu ôl i fi roedd y net ac Aunty Ann ac Wncl Bob ac Erwin, y 4 yn hanner llefen. Yn y sedd tu ôl iddyn nhw roedd Wncl Davy, war y teg, wedi dod nôl bob cam o Linden. Dywedodd y pregethwr y stori am y Symariad trigarog, yn fod Aunty June yn ffrind i bawb. Meddyliais y myngu yn dweud am yrwr y car, a stopiodd i fynd â dad ac Aunty June i'r sbyty. Roedd e'n Symariad. Roedd Aunty June hefyd yn Symariad. Roedd hi'n gymwynasgar. Roedd hi wedi rhoi ei bywyd i wasanaethu eraill, ei theulu yn enwedig. Roedd hi'n caru ei chymydog fel hi ei hunan. Yn nes ymlaen, ar ôl roi Aunty June yn y pridd ac ar ôl i bawb fynd adre, ac wedi i myngu berfformio i ddefod cyn clwydo, y weddi, y net, y danedd, y faselin, y cwbl i gyd. A minnau'n saff yng ngwely uchel fron fach rhwng y cynfasau cotwm oer, meddai ma'n gi. Bues ti'n ddewr iawn heddi? A daeth llais o'r tu mewn i mi yn rhywle, ac allan trwy fy ngheg, llais yn dweud, roeddwn ni'n trio peido llefen. Ond doedd hynny ddim yn wir. I'r gwrthwyneb, roeddwn ni'n trio fy ngorau glas i lefen, ond doeddwn ni ddim yn gallu. Roedd un o'r lleisiau mogi'r dagre. Y llais oedd yn twtjan ac yn galw enwau arnau. A naw roedd y llais yn dechrau codi o waelod fy stymog eto. Twt, twt yng ngharad fach. Twt, twt. Dyna ti wedi dweud anwiredd eto. Twyllo myngu fach. Dweud geiriau gwag mwyn ceisio, plesio. A dyma'r llais yn codi'n uwch ac yn dynwared fy llais i ac yn taflu nôl fy union eiriau yn fy mhen rhwng un clust a'r llall fel pêl ping-pong. Roeddwn ni'n trio peidio llefen. Roeddwn ni'n trio peidio llefen. Ac wrth fod myngu yn dala'n dinach, roedd y llais yn ei chael un anoddach, ond yn mynnu dal ati. Peidio llefen, peidio llefen, peidio a'r p yn ffrwydro ar ei thaith rownd corneli esgyrnog fy mhenglog. Na ni, paid â becso, mae'n anodd peidio llefen. Ac yna, gan fy wasgu'n dynach nes bod yr ogl faselin a lafant yn troi'n flas, meddai, am ymlaen mae'n mynd. Dyna oedd geiriau myngu ar ôl pob trallod, bach a mawr. Dechreuais deimlo'n well, ac yn y tywyllwch, a minnau ddim yn siŵr p'un oedd myngu yn cysgu neu beidio, dyma fi'n sibrwd. Myngu? Ie bach? Pwy yw Rhys? Pwy sydd y ti nawr? Rhys, oedd i enw fe ar dop yr emyn ganon ni heddi. Sa'n gwybod yng ngharad fach, fydd rhaid i ti ofyn i dadi. Saib. Llenwais y tywyllwch gyda chwestiynau yn fy mhen am y llyfr y mynnau.
Roedd myngu ar ddi hun. Roeddwn i'n gwybod hynny. Roedd hi'n esgus cysgu. Mentrais eto. Myngu? Ie bach? Efe enw person yw grawn sypiau canan. Pwy sydd ydy nawr, gwed? Na beth oedd o dan yr emyn arall ganon ni heddi. Yr un oedd yn dechrau braint. O, dere nawr, ti'n ormod o sgoler i myngu, ti a dy gwestiynau caled. Rhaid i ti ofyn i dadu yn y bore. Dere naw, cwtio mewn, a cher i gysgu. Myngu? Ie bach. Sut fyddwch chi'n dod lan i Gaerdydd nawr, heb Aunty June? So chi'n gallu drifo. Ydych chi, myngu? Na, dw bach. Ond pa i ti becso. Ffeindia i ffordd lan i Gaerdydd, os bydd rhaid fi cerdded bob cam. Nawr, dere, cysgu. Myngu? Chi'n gwybod chi fod i licio'ch cymydog fel chi eich hunan? Wel, beth os so chi'n licio'ch hunan? Nawr te mis na ddigon. Cwtio mewn a chysgu. Gloi. Penod 5. Llwyddiant. Western Mail, Mawrth cyntaf, 1977. Yn dywel bach, roedd gen i uchelgais. Bob blwyddyn yn ysgol Bro Taf, byddai'r plant lan loft yn cael eu hannog i anfon cerddi eu thraethodau yn Gymraeg neu'n Saesneg i'r Western Mail ar gyfer cystadleuaeth Dîl Gwyl Ddewi. Roedd ennill yn un o'r categoriau hyn yn destun cryn falchder. Gyhoeddiad yn y gwasanaeth, cymeradwyaeth, llun yn y papur, a ryw wawr o bwysigrwydd dros dro yn dod yn rhan o'r wobr, gwawr a fyddai'n naill deillio edmygedd pawb arall, neu yn enyn edmygedd pawb arall. Roedd hi'n anodd dweud. Yr un enwau fydden ymddangos o flwyddyn i flwyddyn. Eirig Lewis, Cari Geraint, Rhan Dyfed, Gaenor Lewis. Roedden ni'n deheu am gael bod yn ei plith. Ac eleni, yn yr ysgol uwchradd, roedd Miss Herbert wedi gosod y traethawd Saesneg fel gwaith cartref gwirfoddol. Testun y traethawd Cymraeg oedd fy arwr i, a'r traethawd Saesneg oedd my favourite place. Yn dywel bach, roeddwn ni wedi mwynhau sgrifennu'r gwaith. Roeddwn ni'n arbennig o falch o un frawddeg a luniais i ddisgrifio Afon Taf. As the river beguiles me along its banks. Roeddwn ni'n hoff sŵn y beguiles ar banks, ac yn hoffi beguiles yn ofnadw, oherwydd nad oeddwn ni'n hollol siŵr o'i ystyr, roedd e'n air anodd. Tybed? Deiai'r papur gyda llath, a doedd dim dal ar ddyn y llall. Weithiau byddai'n gadael ei neges gyda golau cynta'r bore bach. Dro arall byddai haul yn prynhawn yn dechrau melynu'r dydd cyn y byddai Gari'r llath yn troi ei fflot am yr eglwys newydd. Cwyna ym myngu yn ofnadw am anwadalrwydd Gari. Cydymdeimlo yna'i dad. A beth bynnag roedd dad yn gallu yfed coffi di. Tybed. Redais lawr drwy'r star. Wrth ddod rownd y tro cyn y tair gris olaf, gallwn weld trwy'r nadroedd ymhatro mwll y gwydyr yng ngwaelod y drws ffrynt fod Gari wedi bod yn barod. Tybed. Tefloes y papur mawr ar fwrdd y gegin ac agor y tudalennau'n frysio gronofalus. This year's winners. Rai o'r un enwau ac un surprise. Un enw newydd yn ei plith. Teimlais yn rhyfedd. Rhyw deimlad gwag yn fy mhengliniau. Teimlad rhwng llawenydd a siom. Teimlad rhwng balchder a chenfigen. Mair. Mair. Roedd Mair wedi ennill. Roeddwn ni'n falch. Oeddwn. Roeddwn ni'n siomedig. Oeddwn. Tamed bach. Plygais y papur yn ôl.
Cawn ddallen yr ysgrif rhywbryd eto. Edrychais ar gloc y gegin. 1:30 awr wedi 6. Doedd dim angen codi am 4 awr arall. Roedd hi'n rhy gynnar i ffonio Mair i'w llongyfarch. Ac yn ôl o fi i fyny'r star gan feddwl tybed a oedd y pwysigrwydd a ddeiau i'r enillwyr yn ymestyn i gynnwys ffrindiau gorau'r enillwyr. Siawts ei fod A chyrreiddais yn ôl i'm stafell wely heb wybod fod enw cyfarwydd arall rhwng cloriau'r papur. Enw Dad. Pennod 6. Athrylyth a gwedd newidiad. Roedd Dad yn dechrau troi'n enw, ac roedd yn un troi'n fwy i fod yn ferch i Fan Gwyn. Ac wrth i mi ddod yn fwy o ferch i Fan Gwyn, roedd i Fan Gwyn fel pe bain dod yn llai o Dad i mi. Roedd galw amdano ym mhob cwr o Gymru a thu hwnt. Ar y dechrau, byddai'r ddau ohonom yn mynd i bobman, hyd yn oed i Lundain. Byddai'n anfon nodyn i'r ysgol neu weithiau yn anghofio, a byddai'r ddau ohonom yn dal y tren gyda'n gilydd ac yn mynd i'r ddinas fawr. O'r holl neuaddau, y Wigmore Hall oedd yr orau gen i. Roedd gen i fy sedd fy hunan yn y res flaen, ac roedd Dad wedi dweud stori'r cwpola hardd uwch ben y llwyfan wrthyf mor aml fel y gallwn edrych yn arno a chwilio am y manylion i gyd am llygad ar gau, tra byddai yntau'n cyfeilio i ba unawdydd bynnag. Roedd gweld y cwpola a'i llygad agored hyd yn oed yn well. Doeddwn ni ddim yn deall y stori'n hollol, ond roeddwn ni'n gwybod y stori. Stori am bobl yn chwilio a chwilio am y peth perffaith. Rhywbeth fel music a phob nodyn mewn tiwn ac yn ei le. Dyma beth sydd yng nghanol y llun. Un ffigwr o'r enw enaid cerddoriaeth. Enaid yw'r peth sydd yng ngwaelod pob un ohono ni. Dyna beth oedd Dad wedi ei ddweud. Y peth sydd yn gwneud bob fi yn fi o'r tu mewn, fel y mae'r corff yn gwneud bob fi yn fi o'r tu fas. Yn y llun, roedd enaid cerddoriaeth wedyn yn edrych i fyny, a'i lygaid yn llawn gofyn ar y thrylyth gynghanedd. Rhywbeth sbesial iawn yw y thrylyth, esboniodd Dad. Rhywbeth sy'n gallu gwneud i rai bobl wneud rhywbeth yn well ac yn haws na phobl eraill. Rhaid bod y thrylyth gynghanedd yn rhywbeth pwerus. Erwydd yng nghwpola hardd y Wigmore Hall, mae'n edrych fel pelen o dan, fel yr haul a'i bylydrai'n cyrraedd bob cwr o'r byd. Roedd gwe o ddraen yn gwahanu enaid cerddoriaeth ac athrylyth gynghanedd oddi wrth weddill y llun, lle mae cerddor yn ysgrifennu a ffigwr o'r enw prydferthwch yn dal rosod. Pwrpas y draen yw dweud pa mor anodd yw i bobl cyrraedd y syniad perffaith. Yn ôl Dad. Draen fel y draen yng ngoron Iesu Grist. Draen fel y draen y dyfodd rownd Sleeping Beauty, ac a'i gwneud hi'n anodd iawn i'r tywysog hardd ei chyrraedd mwyn rhoi cusan iddi a'i achub hi rhag melltill y rach. Sleeping Beauty yw brenhines y tylwyth teg sy'n chwifio ei llaw yng nglawr y llyfr, yr un sy'n styc. Yng nghefndir i'r gwbl mae awyr las a chymylau o ddirgelwch uwch ben. Roedd Dad yn dweud bod rai yn dweud bod yr artist wedi dweud mai Duw oedd yn y cymylau hynny. Y darn glas hwn oedd y darn gorau, glas dwfn, glas fel llygaid Dad. Yr un peth oedd yn fy mlino oedd bod y gair genius yn fy atgoffa i o'r gair jealous. Dyna falch oeddwn ni mai athrylyth oedd y gair Cymraeg. Gair meddal oedd y thrylyth, fel gwenydd a lledrith a bendith. Trienni ei fod yn odli gyda melltith. Bydde Dad a fi ar deithiau fel hyn
a fynnau nawr yn ail flwyddyn yr ysgol uwchradd, yn chwerthin wrth gofio i mi holi unwaith, a oedd rhaid gwisgo wig i fynd i Wigmore Hall. A chofio wedyn i mi weld y dynion yn ei dillad du a gwyn yng ngherddorfa'r BBC yn y Brangwyn Hall, a meddwl yn siŵr mai Penguin Hall oedd yr enw iawn ar y lle. Ar un o'r ymweliadau hyn a Llundain, daeth un o'r sopranos oedd yn mynd i ganu gyda'r nos ata i yn ystod ymarfer prynhawn ac eistedd ar fy mwys. Jackie oedd ei henw. You must be Ivan's little lady, meddai. Doedd braidd neb yn dweud Ifan yn Llundain. Ivan fydden nhw'n ei ddweud. Ond roedd gan hon acen wahanol i'r gweddill. Rhywfaint yn ddiog, heb drafferthu dweud y t yn little. Roedd hi'n gwenu. Roedd hyd yn oed ei gwallt hi'n gwenu. Fel magned tyner, tynnodd fi ati'n syth. Os mae tynnu yw'r gair iawn am rywun sy'n mynd o'i wirfodd. Tra oedd y tenor yn mynd trwy ymarfer, aeth Jackie a fynnau ati i roi byd yn ei le. Un o Australia oedd hi. Doedd hi ddim yn gallu credu ei lwc ei bod hi'n mynd i gael canu heno yn y Wigmore Hall, a bod Ivan Gwyn, o bawb, wedi cytuno i gyfeilio iddi. Tybed a fydden ni'n hoff dod i'r cefn i'w helpu i ddewis beth ddyle hi wisgo. Roedd hi wedi dewis y ffrog, ond roedd ganddi 2 bar o sgidiau, ac o'n i fitiach o jingalerins. Ond rhaid eich bod chi'n gweld nad oes gen i fawr o glem am bethau felly. Holodd fy llygaid. Na, roedd hi'n ancytuno. Credai'n siŵr y byddwn ni'n gallu bod o gymorth, meddai llygad hi. E beth amdano ti? Beth wyt ti'n mynd i wisgo? Holodd ei llais. Ar rywsut, doedden ni ddim yn teimlo'n lletwydd iawn, yn dweud wrth Jackie fy mod i eisoes yn gwisgo'n union beth oedden ni'n mynd i'w wisgo i'r gyngerdd. Oherwydd dyma'r unig dillad oedd gen i. Rhain a chrys nos, a dyma Jackie a fi'n chwerthin. Cyn iddi ddod yn dro i'r baswr, roedd Jackie wedi cael gair gyda dad, a hwnnw wedi rhoi sêl a'i fendith fawr i ni 2 gael mynd i siopa. A bant a ni, Dorothy Perkins, siwt lwyd las, sgert dyn, siaced gwta, y blowsen sgleiniog, sanne hir treloiw, tennau llwyd, dim ffrill, dim ffrog, dim ffws, heblaw am y sglein yn y flowsen las golau a'i llewis yn llawn. A sodle, platforms, a bod yn fanol gywir, sawdl uchel a gwadnau uchel a bwcl o gylch fy migwrn. Gwedd newidiad. Ac yn sigledig ofalus, sigledig hyderus, camais allan o stafell wisgo'r Wigmore Hall, gan adael fy mhlentyndod mewn bag Dorothy Perkins, a cherdded i mewn i angrediniaeth, Dad. What have you done to her? Chwerthin wnaeth Jackie. Roeddwn ni'n gobeithio a byddwn ni'n cael gweld mwy o Jackie. Ond daeth Elena yn ei ôl yn fuan wedi hyn, a gofynodd Dad i mi beidio siarad am Jackie o flaen Elena. Roedd hynny'n gwneud Elena'n bigog. Pennod 7. Accompanying a claim. It was in the 1970s that Ivan Gwyn stole the hearts of the London music scene by stealth. It could not have been anticipated that an accompanist should become an attraction in his own right, but his popularity with singers grew to such an extent that the very best would refuse concerts unless Ivan Gwyn was available to play for them. Some concert hall managers claimed that to have his name on the bill was just as important as the name of the star. His captivatingly beautiful face and the surprising tenderness of touch from his big Welsh talent combined to draw audiences, women in particular. His solid build would not have looked out of place on the Arms Park, yet his sensibility was that of a ballet dancer. Jacqueline Felcini, the Italianate
Australian soprano, who enjoyed a long-term professional partnership with Gwyn, claimed that her voice changed in his company. Over a period of 10 years, she said, he gave her confidence to perform in a way no other accompanist could.